Estamos ubicados en el distrito del Cenepa. Nuestros abuelos, tatarabuelos, ha venido manteniendo nuestro bosque como está ahora. Y nuestros futuros también vivirán los jóvenes aquí. Nuestra cultura sigue siendo milenaria y no tiene fin. Sin bosque, sin agua, sin aire, no hay la vida. Wina dajuk Maríaye, wika awa juun senepiayedje. Juwi akiinauwedje, juwi pujusan tsakajuidje. Yambai yajua juik takainaji, yaimji, iina pujutji kajimatkijiig tusa. Mina dukuching, mina dukungnak jintintuawai nuwati takatai aina nununak. Nunik matai mina dukung winashaka jintinjuawai nuwati wajuk takatai ainawa nununa. Nunik matai wishakam unuimagjai iina muunji wajuktakawa nunu diisa iishaka unuimanui. Iina takataiji nuwea nunuka puyarjusa takamainai kajimatmaitsui. Nunua nuig najantaiyi buwis, yamash yajatin, ichinak yumak inajuatin, pining yamash shikiktin, pining yujumak egkea yuatin, nunu nuwea nuanig imatika najantaiyi. Yambai yajua juik sujaji pining apashnum, dutika juaji kuichik, dutika ii atsumamu aindaushkam sumaji. Iik imatikai kuishkik atsumchau ainaji. Iini akikchau yumishakam, yutaishakam, yujagshakam, jea jeamaushakam, ashi ajurjamu asamtai iik imatikai kuishkik atsumchau ainaji. Tujashkam atsumaji waji sumaktatamunum. Ampimatin, nungkuja pujustin, uchi papi aujainajai papi sumakatatamunum. Duwek jutaiyi atushtanmaya, pining najanatasaik. Tujash wainak nungkak juchataiyi dekas duwea nu jutaiyi. Duwek pachimtaiyi numi sepen, tujash wainak numi sepenchu. Jutaya chimi yukuku nunuwai shing pachipachimasa duwek najantaya. Juju piningka juka nijamash uaagtinai. Dekatkuk apetaiyi piningkak. Dutikam ni najauk najawai, ni jakuuk jakuawai. Nunik matai dui dauma puaji juki kayushik jai pachimja agataiyi nijamash uaagtinuk. Tujash yambaishkam unuimaji pining nungkai agat. Pining agata nunak mina dukuching, mina dukung jintinjuawai. Tujash kajanu wainkamukesh amaine nuniashkush ikamnumia wainkamukesh amaine. Nuwati takatai aina nunak wakejus diinawai iina comunidadjinishkam, nuniakui iishakam shing aneamu ajutkantawai. Kashinia nuna wisha jintintuadjai mina nawanjun, wi ashi unuimagbojua nununa kajimatkinum tusan.